63-нче балалар баксаһы Өфө калаһында 2012 елда асыла. Бында 15 төркем эшләп килә. Тәҗрибәле тәрбиячеләр балаларның һәләтләрен үстерүсе заманча мөхит, барыһы ла тиешле кимәлдә. Был балалар баксаһында үзләренең халыктар дуслыгы йорты бар. Бына шундай курслар белән темага ярашлы дәресләр үтә. Шулай ук бәләкәсләрнең кулларының вак моторикасын үстерүсе уенчыкларда урынлашкан. Яңы үсешкән районда яшәүче бәләкәсләр бында теләп йөри. Ә бер төркем милләттәшләребез күптән түгел үз тырышлыктары менән рус балалар баксаһында башкорт төркемен оештыруга өлгәшкән. Башта бер төркем ата-әсәләр гариза йыйдык. Өфө калаһының Киров районы мәгариф идаралыгы җитәкчесенә мөрәҗәгать иттек, каршылыктарга соранып, әмма ләкин без бирешмәнек, кул һелтәмәнек, ниһаять төркем асылды. Без бик шатбыз. Без быны озак көтеп алдык. Шуныһы куанычлы, безнең башкорт төркемендә башкорт милләттәре генә түгел, башка милләттәр дә йөри. Башкорт телен өйрәтүдә кискәй сагынан ук нигез халу бик тә мөһим, һәм инде без ата-әсәләр исеменнән тәрбиячеләргә зур рәхмәтебезне әйткәбез килә. Төркемдә 25 бала, 3-4 яшьтәге бәләкәсләр менән эшләү өчен махсус рәвештә яшь белгечләр сакырыла. Без башкорт балалар баксалары өчен комплекслы укыту, тәрбия программасы буенча эш алып барабыз. Башкорт халкының гореф-гадәтләрен, милли уеннарын һәм халык әкиятләрен өйрәтәбез. Укыту, тәрбия бирү программаһына ярашлы һәр адна аерым темага багышланган. Әле, мәсәлән, гаилә адналыгы бара. Өйрәтү безнең әлбиттә милли уеннар аша. Безнең төрле дидактик кулланмалар бар. Без шулар менән эш итәбез. Кескәйҙәрҙең бүлмәһе лә айырым стилдә биҙәлгән. Халҡыбыҙ мәҙәниәтенә хас йорт йыһаздары, орнаментлы һауыт-һаба, кейем элементтары барыһы ла милли мөхит булдырыу өсөн эшләнгән. Үҙ телендә тәрбия алу мөмкинлегенә ия бәләкәстәр, үҙ милләтен белеп үҫә, рәхәтләнеп тыуған телендә аралаша, был тәү сиратта халҡыбыҙҙың киләсәге, өмөтлө һәм яҡты булыуға ышаныс өҫтәй, был төркөмдө булдырыу өсөн күп көс һалған ата-әсәләр. Башҡорт төркөмөн астырырға беҙгә Республика ата-әсәләр комитеты, Өфө ҡалаһы ата-әсәләр комитеты ныҡ ҙур ярҙам иттеләр. Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы президиумы рәйесе Эльвира Айытҡолова, Киров районы хакимиәт башлығы Эльвир Нурдәүләтов шулай уҡ ныҡ ярҙам иттеләр. Уларға айырыуса ҙур рәхмәт. Ата-әсәләргә нимә әйткем килә? Беҙҙең башҡорт телебеҙ юғалып бара. Балаларыбыҙ башҡортса һөйләшмәй. Хәҙер хатта ауылдарда балалар үҙ телендә аралашмайҙар. Ошо хәлде туҡтатырға кәрәк. Уның өсөн әлбиттә өйҙә башҡортса һөйләшергә кәрәк. Балалар баҡсаларында башҡорт төркөмдәрен астырырға кәрәк. Шуға ата-әсәйҙәр берләшегеҙ, ҡул һелтәмәгеҙ, йөрөгөҙ, астырығыҙ төркөмдәрҙе. Шулай уҡ мәктәптәрҙә башҡорт телен өйрәнеүҙе кәрәкле кимәлгә еткерергә кәрәк. Ғәлиә Вахитова, Илнур Йомағолов, Тимур Рәхмәтов, Өфө.